Kita pindah lagi bosku. Kita pindah lagi Bang. Kita mau keluar nih bos. Mau pindah. Tadi di sini bos. Di spot baru ini bos. Mantap Bali Raja. Oh lain. Tuh apa itu? Ketambak. Mantap. Ini kita sudah di luar bos. Kita coba mancing di sini. PLTU ini bos, tapi belum jadi. Oke. Kita tiba di spot selanjutnya. Semoga kita bisa dapat ikan yang banyak di sini, bos. Yang tenggelam. Ini spot baru ini. Baru sampai maksudnya. Di spot baronang babon kemarin kita pernah dapat ikan baronang besar di sini. Kita coba lagi, bos. Siapa tahu kita bisa dapat ikan baronang 1 kilo, 2 kilo. Oke. Ikuti terus petualangan kami hari ini. Let's mancing. Oke. Bos, besar bos. Kakap Mamang. Nah di situ pulang di tiang situ. Nah. Bos, kakap bos. Oh, was pagat. Penuh cedok Mamang. Wah, loncat bos. Loncat bos. Kakap besar, masya Allah. Haus mang, jangan sampai mang nyasar kena ulun. Kemana-mana ini. Buka wani wak bos. Kakap bos. Hati-hati. Mana pulang kakapnya? Bos besarnya bos. Bos, besarnya bos. Awas, awas. Sabar mas, sabar. Angkat nih. Benangan cuma nomor 10 bos. Mudah-mudahan nggak putus bos. Dedok lah. Oh. Kasih lah. Awas. Sini. Awas puncak. Sabar dulu mang. Jangan sampai dekat mang. Masya Allah. Kasih mang. Alhamdulillah naik. Oh, mantap Paman Udin, dapat kakap. Monster. Usah. Akhirnya cuma nomor 10 bos, benangnya bos. Alhamdulillah dapat kakap. Kakap sasat. Ini lah, spotnya di sini bos, mantap bos. Mantap jiwa. Dapat kakap bos, 2 rekamannya nah. Gak apa-apa, yang penting ini dulu. Wah. Jos kandos. Terbangnya pulang. Kada muat bos cedokannya bos.
Bos Mang, hati-hati Mang. Kakap sudah beri ke tangan. Oh, mantap, abang pare, abang Iril. Nah, ini baru kakap. 2 kilo lebih nih, 3 kiloan kok. Lihat, benangnya cuman nomor 10. Akhirnya. Aduh. Awas. Cuma, Ada apa? bos, kakapnya bos. Kalah punya saya. Kalah bos. Saya juga dapat kakap tadi bos. Tapi kecil. Ini yang besar nah. Lihat nah. Mantap Moden. Nah, Oke. Alhamdulillah. Strike bosku. Wow, terlalu lagi. Mantap. Oke bosku, sudah dulu hari ini mancing kita. Semoga nanti kita ketemu lagi di waktu berikutnya. Jangan lupa dukung terus channel Bos Jalal Mancing. Des Mancing. Oke.